Hais nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg hauv YouTube no uas nej tos tos thiab nej nug noog kuv hais tias tau peb hnub no kuv ua dab tsi cas kuv ho tsis los ua xam nris nej saib no na yom. Tiag tiag kuv yeej xav ua thiab os, xav xav ua rau nej saib na, nej thiaj li tsis khiav ntawm kuv mus thiab yom. Tab sis mas twb yog hais tias yuav tau rhais chaw mus nyob rau ib qho chaw tshiab na yom, yuav tau rhais chaw mus nyob rau Xam Tawb na, es mus ua zog, mus ua zog nyob rau Xam Tawb. Ces leej twg nyob Xam Tawb ces kuj tuaj txais kuv thiab no, tsis txais kuv na, txais tos kuv thiab, ua phooj ywg nrog kuv thiab kuv thiaj tau kev tuaj thov mov noj na. Tam sim no ces kuv muab qhoj coj los cia tas li no lawm. Hnub no yog vas thib 30 na, vas thib 30 lub 6 hli os. Tab tom muab cov khoom npaj tag li no ces yuav npaj pais tos tsheb tuaj ces ntsaig khoom mus lawm xwb, tab sis cov khoom ntau ntau tas zog li. Cov khoom ntau ntau ces ntshe tsis paub hais tias yuav mus rau hnub no los tag kis thiab lauj. Tib co qha yam nkaus xwb os, tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb li thiab, tab sis mas zoo nkaus muab sau mus sau los ces cia li ntau ntau lawm thiab na yom. Ces qhia nej paub hais tias kuv mus nrad ces ntshe yuav yog plaub tsib hnub tom ntej no na, qhov nej laib saib os. Tab sis nej pom txog lub neej ua zog thiab es txhob maj khiav kuv mus, kuv tseem los ua nej saib na. Vim yog lub neej ua zog es tseem khiav ua zog nce toj nqis hav coj los yug tus kheej na yom. Tag nrho cov khoom no, cov nram no los ntxiv rau cov qha yam uas kuv tsom tsom pem no ces yuav thauj mus Xam Tawb kom tag. Os, yuav ncaim thaj chaw yus ib txwm nyob mas kho siab tas tas li. Tam sim no ces muab khoom ntsaig tag ces hauv hoob no ces nqha nrig lawm xwb lauj. Hoob nqha nrig lawm xwb os, kho siab zim xwb lauj. Thaj chaw no yus ib txwm nyob es yus cia li yuav mus mas kho siab tiag tiag. Tab sis mas peb ua neeg nyob ces muaj tus nyiam yus los yeej muaj tus ntxub yus thiab na yom. Ces yus yuav mus no los ntshe lawv yeej zoo zoo siab hais tias kom yus kav tsij mus deb deb thiab no ces tej zaum yus kho kho siab ho lawv zoo siab thiab na. Tam sim no ces khoom ces pawg lug li no xwb os, yeej tsis paub hais li lawm. Npaj kom tag rau ib chim seb lawv puas tuaj, yog tias lawv tuaj ces yuav ntsaig cov khoom no rau saum tsheb tas ces yuav mus lauj. Lub me neej ua zog lawm, nej cov nej niam nej txiv muaj nyiaj nej yug los poob rau tsev neeg muaj nyiaj ces nej tsis tau ua zog na yom. Ces nej tsis paub txog peb cov uas niam txiv txom nyem ua zog hnub noj hnub hmo noj hmo li peb no na yom. Ces nej tsis nkag siab vim nej tsis rau peb nkawm khau. Muaj qee leej qee tus mas lawv yeej hnyo hnyo yus thiab los tsis ua cas vim ua neeg nyob ces yeej muaj tug nyiam tug ntxub thiab yus niam yus txiv txom nyem ces yuav tau peem txhua txhua yam los ntawm yus lub peev xwm thiab yus ob txhais tes. Es txawm yus niam yus txiv muaj muaj nyiaj los qhov ntawd yog lawv lub neej xwb es tsis yog yus lub. Ho hnub no yus niam yus txiv txawm txom txom nyem los yog lawv lub neej xwb tsis yog yus lub. Yus lub neej yus xav kom yus muaj nyiaj ces yus rau rau siab peem ntawm yus tus kheej xwb, yus xav ruam ruam li ntawd ces yus thiaj li ua zog nce toj nqis hav na. Tam sim no ces twb yog 11 moos qheej lawm. 11 moos qheej ces tsheb twb tuaj thauj cov tsheb nyob hauv no thiab tuaj thauj cov khoom no na, tab sis mas thauj tsis tag ces yuav tau mus dua ib tsheb tom qab ces tej zaum yuav yog tag kis vas thib 1 mam li sawv kev mus. Ces hnub no muab cov tsheb ntsaig tag rau saum no lawm na, ces lub tsheb no mus ua ntej. Os, yuav ncaim thaj chaw yus ib txwm nyob mas kho siab tas li. Kho siab zim xwb os, hnub no ntuj tseem los los nag thiab mas xyov ntshe ntuj paub hais tias yus yuav pais ntshe ntuj kho siab ntuj quaj thiab cas ab, ntshe ntuj quaj thiab os. Yuav mus tiag tiag li os, yuav mus mas kho siab khuav xwb lauj. Tam sim no ces tshuav cov no, tshuav cov no ces Tsis muaj tsheb loj ces yus laib mus ntiav ib lub tsheb loj tuaj thauj na. Yus laib mus ntiav ib lub tsheb loj tuaj thauj cov khoom no ntxiv rau lauj kaub tais diav txhua yam thiab mam li pais nyob rau Xam Tawb os. Lub me neej ua zog, leej twg tsis yog lub neej ua zog li peb ces tsis nkag siab na. Nej cov uas nej ho tsis yog lub neej ua zog, nej kuj txhob xav li cas rau peb cov ua zog no thiab na yom. Peb qas kawm tes taw yeej tas li no ces yeej kawg yuav tau ua zog pab peb tus kheej. Yog hais tias peb tsis ua zog pab peb tus kheej ces ntshe peb yuav tau tuaj thov nej noj nej haus ces yuav ua rau nej ntshai peb thiab os. Ces txawm hais tias peb lub neej ua zog xwb los nej kuj ho txhob xav li cas rau cov neeg ua zog yam peb thiab na. Yuav mus lawm os, muab khoom ntseg tag ces tseev qhav nrig xwb los kho siab zim xwb os. Kuv twb muab kuv li khoj coj los ntim cia tag tos tos lawv tsis tuaj ces ho xav xav tias yuav ua xam dis rau nej saib thiab tsam ntev ntev no ces ho muab lub khoj rov qab mus rho cia rau hauv hoob no ua ib qho me me. Paub hais tias lub sij hawm ces luv rau kuv tshaj plaws na, ib hnub no mas tsawg tsawg rau kuv xwb. Kuv hnov tau tias ib pliag xwb twb tsaus ntuj lawm no mas tsis txaus kuv li ces muab khoj ntim tag tos tsheb tsis tau tuaj ces ab cas laj nyob luaj thiab. Ho xav xav ua xam dis rau nej saib thiab ces rov qab muab khoj coj los rho rau, muab khoj los rho rau ces tab tom los ua tau ib qho ntawm no na. Tab tom ua tau ib qho rau ntawm no, tab tom render ntawm no, nej saib tias tos kuv ua qeeb qeeb na. Lub khom nws thiaj qeeb tshaj plaws li na. Ib yam tias cov program no nws hnyav hnyav na yom. Ces yog hais tias koj ua koj muaj txhua yam, vaj tse, me xyoob me ntoo, me nroj tsuag, me tsiaj txhu coob coob lawm ces nws yuav hnyav hnyav heev os. Nej sim saib zoo zoo ntawm kuv lub khom no, nej cov tsis tau ua mas nej yuav tsis paub yom hais tias qeeb los tsis qeeb. Tab sis yog cov hais tias lawv yeej ua ua xam dis ib txwm lawm no ces lawv saib kiag li no ces lawv yeej paub hais tias yus lub khom nws qeeb heev no na yom. Nws qeeb heev ces yus thiaj ua tsis tau ntau ntau raws nej siab xav. Nej saib zoo zoo ntawm tus lej uas 535, tus saum toj 536 ntawd na, tus 536, 537 ntawd na, tus nws maj mam dhia 789 no na. Tus lej no ces nws yuav dhia kom los txog 3651 yam tus hauv qab no. Ho kab ntsuab ntsuab ntawm uas 39% no dhia kom nto plaws puag tom 100% ces mam li tau daim, mam li tau tsham no xwb os, twb tsis yog daim no thiab os. Mam li tau tsham no tawm los no na, ces nws ua qeeb tshaj plaws li no na. Ces thiaj li ua tsis laib ib hnub ib daim li qhov nej thov thov tuaj na yom. Yeej xav ua kom laib ib hnub ib daim li qhov nej thov thiab, tsuas yog hais tias nej tseem pab saib, pab nyiam, pab txhawb nqa xwb ces yeej txaus siab ua tag nrho. Tab sis vim yog nyuaj nyuaj txhua yam tsis zoo li siab xav na yom. Ces muaj qee leej nej tsis tau ua dua cov xam dis no ces nej tsis nkag siab ces nej kuj sau ntawv hais li ub li no los kuj muaj thiab, tab sis mas kuv zoo siab txais tos tag nrho rau nej cov ntawv, nej sau zoo sau phem los kuv txais tos tag nrho na. Zoo siab uas nej cov uas nej sau ntawv hais kiag lo lus tag nrho tias nej sau ntawv cem cem kuv na yom, hais tias yog kuv ua qeeb npaum no thiab tsis rau siab ua ces kom txhob ua lawm. Nej cov nej sau ntawv cem cem kuv li no kuv tsis tu siab li os, kuv zoo siab xwb os, vim hais tias ua ntej nej yuav sau lo lus ntawd rau kuv twb vim yog nej xav xav saib na yom, nej txhawb txhawb nqa kuv tab tsis txawj tawm kiag nej thiaj li sau lo lus ntawd kom kuv rau rau siab ua xwb ces kuv tsis xav li cas li na. Nej tsis paub hais tias twb yuav ncaim lawm na, twb yuav mus lawm, twb ntsaig khoom ua pawg ua lug li no tag lawm los tsheb tsis tau tuaj thauj khoom xwb, twb rov qab muab khoom coj los ntsia fais rov qab los ua li no lawm xwb ces huv lub sij hawm tshaj plaws li na. Ua ib yam puas tas kuv hais ntawd zoo nkaus kuv hnov tau tias lub sij hawm yeej tsis txaus rau kuv ua neeg, ces kuv yeej huv sij hawm heev tshaj plaws lawm thiab os. Tab sis mas nws tsis zoo li siab xav ces thiaj ua tawm qeeb na. Es txawm li cas los nej txhua leej txhua tus ho ua siab ntev thiab os. Hnub no ntuj los los nag thiab, lub tsheb no thauj cov tsheb no xwb ces tseem yuav tau mus ntiav dua ib lub tsheb tuaj thauj cov khoom thiab txhua yam lauj kaub tais diav ces ntshe hnub no yuav tsis tau mus, yuav yog tag kis vas thib ib os. Es los ntsib nej li no xwb na, qhia nej paub li ntawd os.